Niat yang baik itu adalah tidak diiringi atau disamakan atau dibersamakan di dalam niat yang baik itu niat-niat yang lain. Di samping niat ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, ada maksud yang lain seperti tadi gambaran sahabat yang tanya kepada Nabi, saya ingin bersedekah tapi pada masa yang sama saya juga mendapat pujian daripada orang. Kata Nabi, tak diterima kecuali ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Hakikat niat itu bukan berhak kepada niat yang baik, melainkan kepada niat yang baik, dan juga tak ada di dalam niat yang baik niat-niat yang lain. Walaupun zahirnya adalah baik, tapi tujuannya untuk manusia. Maka dalam hal ini amalan itu adalah tidak memiliki rukun ikhlas. Yang ketiga, ini yang penting. Rukun niat yang ketiga, as-sidqu, kesungguhan untuk melakukan apa yang dia niatkan. Ini rukun niat mengikut rukun ikhlas mengikut mazhab Imam Al-Ghazali. Contohnya dalam Al-Quran Al-Karim, seorang bernama Anas ibn Nadar. Anas ibn Nadar adalah bapak saudara kepada Anas ibn Malik. Anas ibn Nadar terlepas peluang untuk ikut perang Badar bersama dengan Nabi, disebabkan oleh karena Anas ibn Nadar pada waktu itu tidak menyadari kalau Nabi keluar untuk berperang, karena memang awalnya Nabi keluar bukan untuk berperang, hanya untuk mengambil kafilah dan dibawa Abu Sufyan sahaja pada waktu itu. Maka ketika peperangan Badar itu berlaku dan Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang kejadian perang Badar itu dan bagaimana Allah memuji kepada mereka orang yang hadir dalam perang Badar, Anas ibn Nadar terletik atau terlintas di hatinya, menyesalnya aku pasal aku tak ikut. Maka dia mengatakan, kalau Allah izinkan aku, kalau Allah izinkan aku untuk hadir bersama dengan Nabi pada peperangan yang akan datang, aku akan tunjuk kepada Allah macam mana aku berperang. Yakni akan bersungguh-sungguh di dalam berperang, sehingga bahasanya itu aku akan tunjuk kepada Allah. Walaupun tak ditunjukkan pun Allah akan tahu, tapi bahasa sungguh-sungguhnya di dalam kata-katanya itu dengan mengatakan aku akan tunjukkan kepada Allah macam mana aku berperang. Peperangan yang akan datang peperangan Uhud. Dan kita tahu peperangan Uhud kekalahan dialami oleh kaum muslimin. Apa yang berlaku kepada Anas bin Nadar? Dalam keadaan kaum muslimin pada waktu itu lari kocar-kacir daripada medan perang, didapati yang maju ke hadapan saf kaum musyrikin Anas bin Nadar. Dia maju ke hadapan berselisih dengan Sa'ad bin Mu'adz Al-Ansari daripada golongan orang Ansar. Dia dengan giginya ini Anas bin Nadar maju ke hadapan, Sa'ad bin Mu'adz memanggil dia, Anas, akan di mana engkau? Ya Sa'ad, kata Anas bin Nadar mengatakan, saya dapat mencium bau syurga di sebalik gunung Uhud ini. Syurganya berapa jauh daripada dunia, baunya boleh tercium disebabkan niatnya adalah untuk mendapatkan syurga yang dijanjikan oleh Allah kepada orang-orang yang syahid, diberi bau syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan aku dapat mencium bau syurga di sebalik itu. Dia maju ke hadapan. Luka itu tak ada di belakang, semuanya di hadapan. Bukan hanya luka saja di hadapan. Setelah peperangan itu selesai, kebiasaan Nabi adalah mencari para syuhada untuk dikebumikan. Didapati satu jasad yang tidak dikenal pasti wajahnya wajah siapa. Semua 70 orang yang syahid, Sayyidina Hamzah, Mus'ab bin Umair dan lain sebagainya diketahui, satu orang saja tak tahu. Yang tahu adalah seorang wanita, saudara kepada Anas bin Nadar, mengatakan ini adalah saudara saya Anas bin Nadar. Daripada mana dia boleh tahu? Bukan daripada wajahnya, daripada jari-jarinya.
dia kenal dari saudaranya sendiri, maka diberitahukan kalau ijazah Anas bin Nadhr, kalau wajah tidak nampak lagi wajah yang dapat dikenal pasti sebagai wajah Anas bin Nadhr, memang benar apa yang dia telah niatkan untuk nak tunjukkan kepada Allah tentang jihadnya itu ditunjukkan secara benar, disebabkan niatnya tadi disempurnakan dengan as-sidq, kesungguhan, kejujuran di dalam niatnya. Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran yang kekal hingga hari ini kita baca.